Bang, mintak aia dek mandi ah. Untuak mandi ah. Aia minum. Aia mandi ah, aia mandi. Dia bacaro, Cang. Bacaro baa ko? Ndak ado raso bakawan ge, raso kasihan. Ndak ado, abih. Raso kasihan. Ndak ado. Mode iko se tu ari mandi lah, sampai berang tetangga sebelah. Mintak aia ka mintak aia, mintak aia ka mintak aia sajo. Tu amak jan bacewek jo. Den ndak picayo. Piti lah abih piti. Pambali aia se ndak piti. Ba ladang ini dia rancak tumbuahnyo. Nak amuah je ado. Lado, lado. Nak amuah, ndak balai, bari ndak ujan. Padi ndak ado tanam padi. Eh, yo. Sudah bagiliang sawah nah, kariang. Bagiliang sawah? Sudah bagiliang, baniah lah gadang. Kariang, aia tu tak ado, sulik. Payah ekonomi nak urang karayo lu bisuak bakal. Nek, dia ka jambia tak diputi, ndak babasuah lah doh. Ka jambia. Ah, tu apa, dia begitu dia daun ni, ha? Balap je daun. Hanya bila-bila taparak mambutuik jambia. Deh, ko dapek iyo. Jangan, bang, lagi. Deh, kini ko tampek awak, alhamdulillah. Ah, kami kini, Kecamatan Pauh, Koranjing, Bolimo, tak badai bandar. Lai bandar di rumah saya badai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ado Pak KN mah? Iya. Baru totah. Baru totah, baru tibo, ado mandi ya? Baru tibo lo Pak KN kah? Jak tadi. Ndak lah tadi ya. Tadi lah. Ka mandi. Eh, Dang. Mintak Duduk, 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 duduk. Nyo ka. Indak ka mandi ya? Ka mandi manga kamari, iko ma ado tampek mandi, iko duduk lalu. Mintak aia tak, Dang? Duduk lalu, mai aia, mintak-mintak aia yo. Ka, nyo ka mintak aia, ni do aia. Baca. Lalu mandi lah doh, ah. Nyo jalan pakai mintak. Iyo, baca, mintak. Jan mintak, mau mintak jawab, mau mintak. Mintak lah lalu, ah. Bang, mintak aia dek mandi ah. Untuak mandi ah. Aia minum. Aia mandi ah, aia mandi. Berarti jak lah balari nak mandi ko. Tiok ari mandi, cuma aia mandi ka kaning ka, ka Lubuk Parku tu ka ma kan. Oh, jauh-jauh. Ko dah malam pulang tadi mah. Berarti di rumah, bah? Ndak ado, sukariang. Oh, jadi mintak aia. Saketek alah, saketek alah tak ado aia dah. Sumua ko? Ya. Nyo ka mintak aia, nyo ka mandi. Mintak aia dek ka mandi ya. Ka mandi. Dia bacaro, Cang. Bacaro baa ko? Inyo kanai dampak banjir, rumah kanai bencana, sumua ko kariang. Ya. Jadi nyo ka mandi, nak mandi-mandi lah saminggu ah. Yo dah nagih, tantu bacaro. Ah, ngecek caro, kecek. Caro tu mah mintak aia. Tu caro, baru caro. Eh, mintak. Kok ado aia tu diambiak tu ah. Dalam aia sini suruh kerja balik barang soto dah. Dari ma? Dari Solok. Dari Solok. Ya. Tu aia minum, aia minum tu, tu mah. Ah, itu aia minumnyo barang sarato ni. 6.000 nak. Tu mah bali lo 6.000 nyo aia. Nyo baru caro tu. Nyo bacaro tu barang sarato tu lambok tu. Babali, babali. Babali. Aia sarato mah ada. Bakawan awak dari ketek samo sekolah awak, samo SD awak, samo SR. Bakawan mintak mandi, mintak aia, ketek bacaro lo. Bini iduik ka badatong pulang. Oh, badatong iduik. Badatong iduik. Tang lai badatong iduik, ah, susah jo. Ndak ado raso bakawan ge, raso kasihan. Ndak ado, abih. Raso kasihan. Ndak ado. Samo bamain wak dari ketek, samo sekolah SR, samo sekolah SD. Samo sekolah SLB lu nak baduo. Ya, sekolah luar biasa. Iya. Ada hampir ada, ada, ada. Kalau awak jo, ndak pakai lah, mau bagi liau dah. Dah bagi dah. Bacaro. Bacaro. Jawab iyo bacaro, ya, cek. Jodang bacaro lah. Bacaro juo. Oh, iyolah, padih bana iduik. Itu baa lo kini ko. Apo? Salapik sakatiduran awak siang malam tak ado bapisah-pisah, mamintak aia untuak mandi bacaro lo. Iyo, kalau ke zaman kini, cek, ah, bantuak kini kan soal banjir ka dibaco mungkin lah kasaluruhan urang kanai. Iya. Soal bencana mungkin lah. Akan lah tahu den kanai bencana, kanai banjir. Betul. Tu bacaro lo mintak aia. Jadi kini ko nyo bacaro sado, iduik ko sado bacaro, cek. Cuman caro ko Iyolah, padih, padih lah. Caro ko beda-beda. Bialah den tak jadi mandi, den duduaknyo. Atau ladang lah masabuik baa caro, eh. Di caro kini ko bitu, cek. Ambo caro ambo kan ndak babeda, caro ko beda-beda. Kalau nyo Ini sembarang lah babeda, pokoknyo dapek mandi ya. Kalau nyo 6.000 sagalon di caronyo, nah. Di ambo bisa gratis. Ah, dan itu, itu caro. Itu bakawan den. Pakai, tetap pakai caro. Ah, itu jadilah tetap gratis. Tetap. Den jo ado jo dari dulu den ati den ko yo anu bana. Mangkonyo, Cek, kini ko kan masalah sado masalah cari solusinyo. Kini ko aia dek pakaian 6.000, dek ambo gratis. Ah, itu den ndak takana-kana. Jadi ado solusi sado iyo. Iya. Ado kasadonyo. Di caro iko, Cek. Bah, ambo lah, kan lah. Ndak, tunggu lo. Beko nyo caro iko berarti kalau kini lecet lah talambek. Urang mambagi-bagian aia nampak ko. Iko aia bantuan dari pemerintah untuk masyarakat yang terdampak banjir, yang ndak apo ka aia. Ambo se ndak ado aia banyak tapi jalan rumah ambo, Adang lo tahu. Mangkonyo Cek caliak ko zona Goblis ko. Ha, kan zona Goblis ko mangaluan berita. Ha, ko. Di ko tu kok tahu Adang? Mangkonyo awak tahu. Jadi awak ndak paralu batanyo si A, si B. Berita di zona tu. Zona tadi ko tentang bantuan aia ko. Ha, distribusi aia untuk masyarakat. Aia bersih. Bantuan air bersih di Kuranji. Iya, untuk aia untuk masyarakat ko. Ko gratis ko, Cek. Caro den dapek aia kini ko? Caro dapek kini ko, aia ko, Cek, awak harus mancaliak berita ko dulu. Bilo lo dapek berita. Baru dapek aia. Baru dapek berita. Bilo lo nyo bagian. Nan kini ko lo dapek aia lah. Kini bisa untuk mandi aia ko untuk sakurang-kurang aia kopi ko diagiah lah, Cek. Iyolah, nak mandi se dari kini, kalau misalnya dapek aia kopi lah. Iya, beres ini, Cek. Ko kan di Kuranji ko, Dang. Ya. Jadi, kok doh dicari-cari, bisuak ko doh lapeh ka Pasar Baru, tah? Bisa, Pasar Baru, lecet di Pasar Baru tingga. Ya. Oh, hei, bisuak jatah Pasar Baru, nyo ko badakek tu. Di ma tingga? Di Pasar Baru. Awak turuik zona ko lo. Ndak, tunggu se berita. Zona ko, awak tonton se berita di zona ko. Oh, baik. Dicaliak buka zona. Zona ko nak ma? Zona ko namo aponyo? Berita. Namo tampek beritanyo. Oh, magiah tahu basonyo, iya. Ado aia di sinan. Samo je tu, Banda. Samo aia tu. Nyo magiah tahu pemberitaan, pemberitahuan ka masyarakat. Ndak kok sataruih-sataruih mode iko, kadang ko lah bara bulan ko sajak banjir, ah. Mode iko se tu ari banjir lah, sampai berang tetangga sebelah. Mintak aia ka mintak aia, mintak aia ka mintak aia se. Ah, mode tu taruih manaruih tu dak mungkin. Iko lai kawan arek, ah. Bacaro lo keceknyo. Iyo, bacaro. Aia mandi jo mungkin lecet-lecet gini lo. Aia kopi se lah minum lecet lah. Nah, ko aia tu ndak kopi. Mandi dah. Ndak, aia kopi ni jaleh lo mandi tu, kalau betul, kalau ndak, dapek aia. Kalau memang ndak ado aia mandi, ko aia kopi se mandian. Iko sajo. Ndak, yo minum aia kopi ko. Minum lalu lah. Padih lo aia kopi pado aia mandi. Raso apik punai raso. Dulu minum kopi ko cek sapanuah-panuah, eh. Sapanuah-panuah, kini nampak saparampek-saparampek. Sekarang cek saparampek, eh. Bagus tu. Efisiensi namonyo, mode kini. Jadi memang aia lah sulik, awak jan royal jo minum aia. Jan royal ambiak aia kopi. Kopi ko masalah masangkuik jo aia tu, kan? Tantu iyo, nyo belajar dengan sulik tu awak belajar efisiensi, karano sulik. Ndak sampai saparampek dah, ha. Bisuak bareh lo sulik lai, makan lecet lah sapiriang, bisuak duit satangah piriang lai. Karano mairit efisiensi tu. Mairit, Pak. Mairit lai. Lah sudah tu bisuak maha lai, lecet ndak usah makan-makan lai. Ndak makan-makan lah dah. Jan makan-makan. Sebab di berita ko nyo kini mambagian aia. Iya. Bisuak-bisuak bisa mambagian bareh. Iya, tu tahu sinan di siko awak tahu, Pak. Di zona publis ko. Tu tadi di urang pambagian bareh, zona ko tahu, ya? Iyo, mungkin bisuak ko dengan awak acok manonton, mancaliaknyo. Mudah-mudahan bisuak ko ado pambagian bareh, tahu awak dari siko. Dek, susah iduik kini, Cek, ah. Bamacam ilang lah. Bamacam. Kuah. Pisang mudo ilang, ya? Ah, pisang mudo ilang, ya. Pisang mudo ilang, ya? Iyo, kali tabang bisuak, ah, ilang lah. Mudo. Lah susah iduik lah, ya. Ekonomi tu bana nan susah kini. Tu amak jan bacewek jo. Yo bacewek. Bacewek juo, jua kasai dibali, jua baju. Kasai tu ado. Banyak. Dia ndak picayo. Pitih lah abih pitih, sudah mau gaji pitih abih, ndak pambali aia se ndak ado pitih. Jadi cicil lecet ko, ndak mau utang, amun dalam pitih, ndak picayo lah tu. Iyo, iyo. Sia bana den tahu. Tahu, ya. Namo sia lecet, mor jo cukurup ndak samo doh. Mor jo cukurup samo dah. Dah, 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 dah. Ah, babeda. Jadi bantuak itu, Cek. Dek susah ekonomi, ah, nampak di Cek ko, ah. Dalam rumah garobak nyo tunduak urang kalua tu. Ah, ka ilang nyo tu, ah. Kini ko, Cek, tu lamo garobak ko manyo bajalan, ah. Eh, kini kalau ka dek urang maliang, Cek, ah. Masin giliang. Urang Banjar ko banyak pancilok, nah. Pancilok, urang mancilok kini, Cek, ah, masin giliang talatak kan barek tu. Ilang bisuak pagi tu. Kalau pari ko lah. Batimbang. Kalau pari ko lah, Cek. Ha. Sabalah rumah den. Ha. Garobak masak simin ko. Ya, ya. Baru nyo bali 600. Sakali pakai lah ilang. Alah, alah. Mintuo lo malian mah. Balai. Oh, garobak tingga sorong ko mah. Nak mangecek, eh. Ya. Bunuh bini den, anak ilarian. Kok nyo lari nan panik. Wah, Pak lain. Panik yo dah, Pak Alan. Iyo, ka dituka nan baru urang nan ka masuak tu ndak amuah lai ko. Ndak ka nio lah doh. Duo hari lai ko pai doh ko ma. Iyo. Jadi mangkonyo, Cek, awak harus rajin mancaliak HP ko. Mancaliak HP jo mancaliak berita-berita, nah, zona publis. Di zona publis ko, nah. Memang lengkap berita-berita. Banyak berita. Pokoknyo, teh namo kejadian musibah di zona ko lengkap, mana. Ko urang ka Makkah ke, patang kan urang bajalan kaki, ko kini ko jo Honda lo, bajalan kaki jo Honda lo lai. Ado jo Honda. Honda ka Makkah. Bajalan Makkah kan bajalan kaki. Honda di patang. Bilo lah sampai, ya? Kalau targetnyo setahun. Tahun, ya. Kalau rencana Richard ado ka Makkah rencana? Ado tu ado, dang. Den nasiang pitih tu. Kalau niat ka Makkah tu, ado tu mah. Awak bapitih mah. Harus jo pitih, ya. Jo pitih lah. Pai ka Makkah kini, Cek, di setor pitih. Ha. Nah, 24 tahun baru bisa Richard pai. Urang bajalan kaki ko, Cek, setahun targetnyo, tibonyo Makkah. Ndak bapitih tu, bajalan kaki. Richard pakai pitih 24 tahun baru tibo. Lain ndak bohong. Lain ndak bohong berita. Eh, antri ndak antri, Richard. Di setor pitih langsuang tibo Makkah sakali. Iyo, antri. Ha, mangkonyo baco-baco berita. Iyo, antri. Antri bara lamo? Antrinyo urang nan dulu pado Lecet lah sekian ribu. Ha, Lecet masuak lai kini ko, nomor 300.000 misalnyo. Iyo. Tu antri tahun bisuak, tahun bisuak bara. Diperkirakan Lecet kalau mandaftar kini 24 tahun. 24 tahun baru bisa pai. Banyak na pitih, Wak. Baru tibo di Makkah. Banyak na pitih, Wak. Banyak pitih. Baru tibo Makkah. Sementaro nyo setahun tibo target Makkah. Urang jalan kaki ko? Pitih jalan kaki. Iyo lah, nak, Cek. Rancak jalan kaki. Rancak jalan kaki, Cek. Jalan kaki, iyo. Pitih tu bagi-bagi ka kami, game ka KN saparo. Ya, ya, pitih ka Makkah dah. Jadi, ya, ndak ado awak guno pitih banyak tu dah. Kalau pai haji kini. Kalau kini yang penting nyo niat, Cek, ko yang penting, Cek. Ah, niat ko, ah. Baru tibo. Antri 24 tahun. 24 tahun. Lah mati awak tu, ah. Mati tu mah, dia pai lai. Nah, dia pai lah. Nah, dia pitih baliak lah ka keluarga ko, ah. Jo Honda ka Makkah ko, ah, apa. Iyo, iyo. Ha. Ko jo Honda ko. Aku jo Honda lah. Bara bali minyak Honda nyo? Jo Honda. Ndak samo bali minyak pesawat doh. Ati ko barati Honda aja. Berarti urang nyo bajalan kaki, Makkah nyo galakan, jo Honda nyo galakan, padahal dulu nyo tibo. Dulu nyo tibo. Dulu tibo. Pado urang nan mambali anu ko. Iyo, iyo. Urang masuak antrian. Oh, iyo, iyo, Pak. Iyo parah kini nak. Iyo parah. Iyo parah. Jadi, adang tahu urang jo Honda ko? Di zona publis ko, berita ko. Oh, di berita zona publis ko. Ah, berita zona. Akurat ko. Bajalan jo Honda ka Makkah, ya. Ndak pitih banyak kini. Lain ko lah tahu jalan, ya. Nyo ado lampu merah, ado simpang ampek, ado simpang tigo, ka ma nyo ka bakelok? Pokok asa ado lampu. Oh, tibo nyo di Thailand umpamo, ya. Ko ka Makkah ndak ado tatulis sinan dah. Nyo batanyo lah. Ma jalan ka Makkah, mangko. Oh, tibo lo nyo di ma ka, di Amerika, nyo ka Makkah. Tanyo lo, Lik. Tanyo, Lik. Iyo. Nyo malu batanyo sasek di jalan mah. Nyo lah siap untuak batanyo-tanyo, mangko untuak sampai ka Makkah. Kan sejarah tu, bajalan kaki ka Makkah, jo Honda pai ka Makkah. Iyo. Nan paralu yo niat nak. Niat. Ujuang-ujuang yo niat. Nak ujuang iko dah, niat. Oh, iko ah. Iyo, siko niat. Niat. Nah, itu tu, ai, paralu bana. Ujuang iko yo tu mah. Nah, ujuang iko yo. Ya, jadi dah nak takah dah mandi kini ko doh. Oh, ndak, yo mungkin kalau bajalan-jalan ko jan mandi ko dah, ndak masalah. Ah, ndak, pek ndak lah, kopi tambah saketek lai, bah. Jadi, ndak ado kalau aia mandi, yo ndak mungkin dapek dah kopi, so aia kopi tambah saketek lai, bah. Kalau kopi lagi dah. Mari saketek lai, bah. Ha, jan banyak-banyak deh. Mesti dah. Ya, ya. Jadi, ah, bisuak jan, den jam mode ko baliak mari liak, ah. Ah, bisuak lai, dapek lagi kopi macam mah, bayia lai. Oh, bisuak lai dapek kopi? Kopi, yo, cuma mambayia lai nak. Kalau kopi. Oh, bisuak. Bayia lai? Bayia lai. Mambayia lai. Ya. Awak duo kali datang, ah. Ya, duo. Duo hari tu lagi kopi. Mambayia lai. Bayia lai, ya. Susah ini hiduik, ah.